Lama wngkha langma, tomung thangphaini bagwi lama si kwrwi hinkhe tong kosong tongnai lukurok langmano bahai khe mwthangwi tlangnai belaino jwngjalo klaibaio. Tiprasa kami amchairogo lama hamya tei kaham kwrwi abo kwtal kokya. Bharat hakotor bai kwthamani ulni simi hasteo kwbangma Tiprasa hamkraini bagwi kok sawi chongbwrwi kwplai wngwi aswk khamplai kahambo aswk langkha, hapang chalangkha, phiyaba Tiprasa kamini mwkhangrok swkangni haino mungsa swlaijakyakho. Obo haino birmano kwlaima tongkha laithangnai bisi chiba, obo hai romwi Simna Bidhan Sabha amchaini Hejamara RD block ni lukurok. Saimankha bisi chibani slai kwbang wngkhwna lama hamya. Lama hamyani bagwi sak hamya hinkhe sak hamnogo tlangnani, hababo thalainani, chwrairok rwngnogo thana hinkhe bo jora swlabya. Obo hai kwbangma jwngjal achaimani. Phiyaba paithago Tipra Mothani wngwi Simna Bidhan Sabha amchaini MLA Brishaketu Debbarma kwplai wngma bai lukurokni mwkhango mwnwimung teisa bisi kolokmani yagulo kiphilwi phaima nukjakha. Swnamjagwi tongo tabuk lukurok thangphaini bagwi kaham khe thanglaisu mana bagwi lamani sep sabro. Hejamara Borkotha thangbaio. Hejamara Borkotha. Gari rok ma manthok? Gari manthokya mwnai. Tamni bagwi wngna? Abo lama hamya wngmani gari bo baksa kijagwi phaiya ta. Gari bara rok khe bwswk rok ma ri? Gari bara rok 30 taka rok ma ri bwla na. Sak hamya rok phuru khe bo hospital o thang? Borok oi chaturok twlangjago, hwnkhe tei wngkho ta, abo bo gari o ambulance gari rok sa hwnkhe phai ta. Dongoro ta. Hwnkhe bisi kwbangma romwi obo hai khe lama hamya wng tongmani, tabuk lama swnamjak, se swnamjak da tong tabuk? Tabuk iko swnamnani has khai khe tongna. O lama swnammani bagwi nini bobo hai uansuk tamo sana muchung? O kaham, kahamni bagwi ta, kahamni bagwi wngkho ta. Hamyani bagwi bo khaiya bwla norok bo. Kahamni bagwi khai khe ta. Nini mung? Ani de Asati mwnai. O para mung khe? Para mung de, para mung Koyamphang. Koyamphang na? Hambai. Je o bhangasura ba thatra matra wng tongmani bisi bwrwk rok wngkha na? Wngkhana bwle 15-16 bosor wngkhana. Hwnkhe aswk bisi baluk tongmani pore bo swnamjakya, tabuk swnamjagwi da tong? Tak swnamwi tongwi tabuk kwcham no ta Tipra Mothani phaiwi. Hwnkhe obo yang twi norokni sak hamya rok, o parani borok rok hwnkhe biyang rogo twlang? Chwng twlango hwnkhe iko Esra iko Chachuo. Lama hamya ta bo. Hwnkhe bazar rok khe? Bazar khe Hejamara Borkathar. Hwnkhe chwrai rok rwng swrwngnani school rok gari gura rok kwrwi khe bo school rok bisi rwng swrwng bai? Abo Borkathar ma thang ta gari ko duma gari jora phai phai ma khe to. Hwnkhe gari bara rok khe bobo hai rok naharjak? Gari bara Agartala jora hwnkhe 80 taka nango. Abo lama hamya nungni ta. Kunu somoyo emergency rugi rok hwnkhe gari gura rok reserve rok naharnani thani rogo lama rok bagwi kunu dam tongo abo khai. Dam rok ma 3000 rok 4000 nang thung. O lama ni bini kya. Hwnkhe oroni chwrai rok besir bak line gari rok manya, o time o school rogo rwngnok rogo sogwiya, obo hai rok kunu koktwma rok. Time to time thangmaya, o gari gura maya ni gwnwi, lama ni gwnwi kya. Belai jwngjalo kwlaijak. Jwngjalo kwlaijak. Bo block kwlai abo? Hejamara. Hejamara RD block. Hwnkhe tabuk swnamjaknai swnamwi tongo, already swnamsinai no hinwi to wngwi tongkha. Sabono, saboni twi jwngjwng bai o lama swnamjak tongkha na saida man kisa. Abo hwnkhe to twi jwngjwng hwnkhe to tabuk je bortomano raja ni wngkha ta Tipra Motha. Sabo kwlai no, saboni seat kwlai abo? Abo hwnkhe Rabindra. Wngkha Kumud ta Hejamara. Hejamara. Brishaketu. MLA Simnani, 1 nong Simnani, Brishaketu Debbarmani chaitokmung bai no o lama swnamjak tongkha, hai da na? Nini mung? Ani mung khe Parendra. O parani mung? O parani mung khai Romani Das para. Hambai. Balok khablai, 4-5 bosor rok wngkha. Hwnkhe tabuk to lama swnamjagwi tongo. Lama swnamjagwi. Boroni simi bwswk jora lama swnamjagwi tongo norok? Hejamara to Dunakari. Dunakari. Tabuk jora tei bwswk jora tei ago khna kam khlainani? Tabuk Kamuksora par wng rok. Kamuksora par wngkha. Hwnkhe abo sabni chaitokma bai o kam rok mankha na hinwi kha khainai rok? Iko chini 1 nong Simnani sir Brishatuni chaitokmung bai no o samung rok choliwi tongo ta. Block khe tamo kwlai bo? Block khe Hejamara block. Hejamara block na. Hwnkhe bisi, aswk bisi kolokma romwi tongwi, oroni borok rok, o amchaini nong amchaini lukurok biyango sak hamya rok hwnkhe thanglai, oborokni kunu jwngjal rok? Jwngjal to iko lama rokni problem no, hwnkhe hospital to chini iko Chachu. Esrai. Hwnkhe nai iko. Amtwi khe ma thanglai ta kosto mosto khainai. Kunu kaisa emergency rok wngwi, sak hamya rok wngwi, ba jekunu wngwi, gari rok reserve nana khe kunu dam morok rok wngjakma rok. Dam morok rok tongo lama hamyani bagwi ta. Hingke aroni bazar chana rok hingke himwi rok de bisi ma thango? Iko odek jora himwi ma thango, iko aroni simi Dumrakari ma thango. Aroni simi khe gari bai thanglaio ta amtwi rok ta. Naharmung tamo tongnai uansukmung nokni ek nong simna ningwi nokni hamjakmungno chongwi rohorwi, ba nwng saka je sir Biswaketu Debbarma ni chaitokmung bai phaikha hinwi tamo kobongno muchung tini lama mamani bagwi? Iko nai chwng lama rok iko sir Biswaketu ni chaitokmung bai mamani bagwi nai choli tongmani bagwi nai hamjak laikha ta iko chajak laikha ta chwng. Lamani bade bo tai tamo tamo jwngjal rogo bwskang bacharinani? Jwngjal rok to aswk to problem kwrwi hwnkhe nai twi rokni kisa problem tongkho. Amo khe koina rok muchung. Koina muchung aborok twi khe samung khe khlai rikha hwnkhe tabuk chalu khaiya khe tonwi rwbaikha ta. Hwnkhe aborok khlai rikhe chao ta. Teibo taksa jora tei o je Tipra Mothani wngwi bataiwi je tiki phaimani wngwi bwskango belai khe bwswk jora tei agukjak kam. Motamuti agukjak no. Kam khai tongkha. Nini sinimung? Ani khe Palson Debbarma. Bo parani? Goyamphang. Hambai.